ita atu konsolida ita-nia unidade nasionál ba luta fronteira marítima. Apoiu maun boot Kay Rala Xanana Gusmão. Komandante boot FALINTIL, Kay Rala Xanana Gusmão. Kompañeiru sira, luta ba fronteira marítima la'ós foin mak ita hahú. Desde 89, kuandu Ali Alatas asina ho Ministru Negósiu Estranjeiru Austrália nian, ita abaixo-assinadu, juventude, estudante, RENETIL, IPTU, hotu-hotu la aseita. Ohin ita ne'e atu afirma dala ida tan katak determinasaun ba fronteira marítima ne'e jerasaun ba jerasaun. Desde uluk ita dehan, ami-nia luta ne'e la'ós de'it ona objetivu. Luta ne'e fiar ida. Luta ne'e jerasaun ba jerasaun. Mate mós ba ukun rasik an. Moris ba ukun rasik an. Isin Maubere. Isin Maubere, kaer Maubere. Maubere nafatin. Kompañeiru sira, ohin ita hakarak avizu husi sentrál ne'ebé ke movimentu estudante lubuk ida universitáriu ne'ebé ke ne'e. Ami, imi-nia maun sira ne'ebé ke uluk hamutuk ho imi-nia maun seluk-seluk, hatudu ona dalan luta ne'ebé ke firmeza. Ohin raan ne'e turuk ba imi. Sei turuk ba ita-nia oan sira. Bei-oan sira. Tanba ne'e mak ami husu ba Austrália respeitu. Labele husik hela povu rua ne'e odi malu. Labele husik hela vinga ba povu rua ne'e. Respeitu tanba uluk ami fó ona ami-nia avó sira kuaze ke 40 mil pessoas mate, satan funu ida para labele ba Austrália. Ohin ami iha ne'e fila fali, ami husu ba imi, úniku imi, imi hateke ba oin. Úniku imi mak ami fó ami-nia uma lisan para imi hela. Uma adat ida ne'ebé ke ita fó ba sira. Ami la fó ba embaixada seluk. Ami la fó ba povu seluk. Ami fó ba povu Austrália. Ami fó ba governu Austrália. Ne'e dignidade povu Maubere nian. Povu ida ke hatene respeitu. Ohin ami husu imi, respeitu ami-nia fronteira marítima. Respeitu lei, respeitu justisa. Ne'e mak sivilizasaun. Se ita la respeitu justisa, ita la onestu, ita la defende fronteira marítima, ne'e povu tradisionál, povu ida ke la hatene hakerek, la hatene surat, povu ida ne'ebé ke la respeitu ba lei, la moris iha lei nia okos. Ohin, maun-alin Austrália, ami husu para imi halo determinasaun. Determinasaun katak povu Austrália, povu Timor-Leste la hili para atu hanesan maun-alin. Hatudu tiha ona ho ami-nia mate, ami-nia avó sira. Hatudu tiha ona ho ami-nia erói, ho funu-na'in sira. Tanba ne'e maka Austrália dala ida tan. Ami la kontra imi, ami la'ós mai ko'alia aat imi. Ami apresia imi-nia povu ne'ebé ke hamriik nafatin, fó liman, fó luta nafatin ba Timor-Leste. Ohin ita-nia lubuk ida mai ne'e reprezenta duni povu Austrália. Ami husu Senadu sira, Parlamentu ne'ebé ke povu Austrália nia oan, governu ne'ebé ke povu Austrália nia oan, fó fila fali ami-nia direitu. Ami-nia moris di'ak, ami mak sei satan moris aat ne'ebé ke sei tama Austrália. Ami mak sei satan droga ne'ebé ke sei tama Austrália. Ami mak sei satan kilat ilegál ne'ebé ke liuhusi ami-nia tasi tama Austrália. Tanba ne'e maka ami-nia di'ak, ami-nia moris di'ak, ami-nia direitu ne'e dignifika povu Austrália, ne'e moris di'ak povu Austrália nian. Imi halo rekoñese ami-nia direitu, imi rekoñese, imi prova, imi proteje imi-nia povu. La'ós de'it ba Timor-Leste. Tanba ne'e maka joven sira, ha'u apresia tebes ba imi-nia luta-na'in, imi-nia funu, iha raan imi-nia isin-lolon ne'e, asuwa'in, asuwa'in funu-na'in. Ita bele uitoan, mas luta la para, luta la hotu. Luta jerasaun ba jerasaun. Tanba ne'e ami husu ba dala ida tan ba Austrália. Ami tomak ne'ebé ke reprezenta estudante movimentu antigu sira iha Prezídiu Juventude Loriku Asuwa'in. Ema lubuk ida ohin ko'alia ne'e ona. Ha'u husu dala ida tan para afirma ita hakotu. Ita-nia maluk, ita-nia unidade, ita-nia fraternidade importante liu duké imi la rekoñese ami-nia fronteira marítima. duké imi mai sukit fali mina uitoan ne'ebé ke ami iha para ba ami-nia moris di'ak. Tanba ne'e luta kontinua, luta kontinua, hasa'e dignidade povu Maubere, povu Timor-Leste, povu Austrália. Viva Timor-Leste! Viva maun boot, Komandante Kay Xanana Gusmão! Luta kontinua! Luta! Luta! Luta!